Nganggo kita itu. Tiang sing kasih lah punya empat. Nah, kayu kita nanti mau bisa pegang, mau pegang, nambah gitu. Oh, iya. Yang jadi hijau kan tadi ada. Kinanding prascita luih. Kula Kerti. Oke, tapi tipat gelatik. Ini di atasnya aja taruh. Ya. Itu telurnya tadi ya. Sing ané pidan tuh deh, jani sing pidan tuh. Sing jani ibu pidan tuh. Tidak, tidak, yang baru tidak. Nah, nanti mani kan mesti buang genep deh, Mak. Hah, kok kedong bawa mana? Ini kan sampean kuah. Ya. Yang ini mau ini, guys. Nah, patut deh, ini di Peras kecil ini, Mak. Patut. Patut, bawa, langsung dari yang baru. Di priuk kandang. Asalnya gitu, oh, denger. Inggih Ratu Betara, Ratu janten sampun hening geginan ingoh mula wantah asapunika. Inggih punika geginan ingoh mula nadah jelema sané nénten kaya ngaturang yadnya. Pun matur sapuniki. Sapuputri para buta kalané matur, punapi raris pidabdab. pidabdabipun. Aji wegig kuncarang. Raris para buta budi kala kali sami nguncarang aji wegig suang-suang. Sisian resi mutami. Sisiané sané tiosan taler wénten sané. Inggih. Uningayang titiang mangkin inggih titiang rumah. Nika titiang-titiang Ida sané hari sané sampun padem tios malih mangkin titiang raris keling mantuk-mantuk Ida ka jagat Jawi. Sampun rauh maring Jawi. Inggih, nénten kacritayang titiang pamargi Idané ka jagat Jawi. Raris sampun Ida Maharesi kairing sisiané sampun rauh ring jagat Jawi. Sisian Idané makasami layu tan payu. Semoné pucet buah ati. Inggih, kacaritayang titiang mangkin sesah. Bakti titiang. Sané mangkin titiang ngastawa palinggih Ratu, mangda ledang ngaksi sembah bakti titiang Ratu. Tongos paman. Uduh paman, paman ajak makejang paman. Nah, bapa jani orin paman dini, mula tongos paman. Nasuba. Kana mabukti Kasusaktian paman mangdané tatas nawang, nak dini nyén tongos paman.